kullaka Venancia Vázquez, jupax presidenta de juntas, ukhamarakiw provincia Pacajes, municipio de Calacoto tuqita, kullaka Coya Inti Ticona, vicepresidenta, ukhamarakiwa pachpa provincias, municipio de Pacajes taypita, aka municipio de Calacoto jistanwa, kullaka María Huallpa, secretaria de Hacienda. Kamisaki, hermana Venancia. Jallallakipan, walik purt'antax, hermana. Waliki kullaka, masti jayp'upan kullaka. Kunjama jumasista, nanakanchita jutasipta, hermano. Mä comunicado parlayañ munapta, hermana, ¿no? Primeramente, va a disculpar, hermana. Jallalla, hermana. Kuna amtäwimpis purt'aniwayt, kunjamakiskis provincia Pacajes. Hermana, llakiw, ¿no? Jallux walixarakiw. Wali purxataraki. Wal t'aqhiyatan, sequía utji sasin, wal quejasiyatan, umaw jan utjiti sasin. Jichha waljay um munapstax sirjama Pachamama wal phiñasa machak walipiniwa. Hasta taqiwja tuqinakaruwa umax qutantawayaraki. Chiqa ukhampini kullaka, kunjamas jumasista, porque primero sata janipi uma utjat janiw, jani ukhataq quejasipta, jichha kunjam jumasista, aquí está agua. ¿No ve? Umantapxamay, isaxay Pachamama. Ukhamastiw, ¿no? Pero walikiskarakiw, ¿no? Porque campon munaschaxay, ¿no? Entonces, hermana, yo pienso que también ya va a pasar también, ¿no? Porque la lluvia es bien importante, pues, en el campo para el ganado, para la cosecha, para todo, ¿no? Entonces, también hay que tener nomás paciencia, hermana. Ukhamaw, hermana Venancia. Kuna amtampis purt'aniwaytan, kuna comunicadompis. Hermana, nosotros estamos viniendo a comunicar a todos los vecinas, vecinos del pueblo de allá de Calacoto. Vamos a tener una reunión de emergencia para el día domingo a horas 9, donde estaremos de costumbre en la plaza 15 de agosto. Entonces les ruega a todos comunicarse y estar, que les vamos a estar esperando. Hermana Carla. Walik ukhamax taqpacha, hermanos, hermanas, juntas vecinales, khitinakas municipio de Calacoto tuqin jakasipxarakta, residentes jupanakas purt'anipxañapay. Walikiw, sí, está bien, residentes también hay de otras zonas, pero más yo ya siempre quiero decir, Calacoto es uno solo, ¿no? Hay veces nos dice, es aparte, claro, tenemos de las comunidades Sora, Ninoca y otros, como dicen los residentes, entonces todos somos uno solo, tenemos que ser Calacoto, walik, walik, hermana. Walik sañäni, a ver, hermana, kamisaki, hermana Qhuya Inti. Jallallakipan, buenas tardes, hermana. Muy buenas tardes, hermana. Nuevamente aquí, visitándole a su persona y a su prestigioso programa. Yo quiero exhortarles a todos los vecinos de Calacoto, como bien la hermana Venancia ha manifestado que somos uno solo. Exacto. Entonces, en ese sentido, quiero pedirles la unidad, que no haya esa mala información, como en todas partes puede suceder. Entonces, aquí queremos acreditar siempre nuestra legalidad. Como junta de vecinos, somos nosotros legalmente, conformados legalmente, ya que contamos con nuestro credencial que nos han emitido la FEJUVE del Alto de la 6 de marzo, ¿no? Entonces, eso es lo que queremos hacer prevalecer. Y esto, ¿por qué le reitero? Porque Calacoto hoy por hoy es un pueblo olvidado, como decir, tierra de nadie, nadie se ha preocupado de corazón con el ñeque que debemos llevar, porque son nuestras tierras donde nos han visto nacer. Entonces queremos exhortarle a todos los calacoteños, como dice, somos uno solo los calacoteños, con todas sus comunidades adyacentes, Sora, Ninoca, Copacati y otros. Entonces somos uno solo, no queremos de ningún color, somos uno solo todos. Entonces, de ese modo queremos exhortarles y pedirles que vayamos con esa unidad y para el día domingo estemos todos en conformidad y en unidad en la reunión, para que también ya posteriormente se está llevando nuestro censo, faltando desde este domingo, al otro domingo ya es el censo, entonces, para también darles algunos puntos, realzarles algunas aclaraciones o dudas que tengan nuestros hermanos. Entonces, es necesario e importante su presencia para esta reunión de emergencia. Eso es, mi estimada hermana, solamente pedirles. Exclusivamente del censo, porque muchos tenemos dudas de que no, el censo es para quitarnos, para cual, hay muchas interrogantes. Lo que queremos es también que ellos vayan tranquilos, estén tranquilos, y esto debe ser beneficioso para nosotros. Walik sañäni ukhama jilanaka kullakanaka, taqinis purt'añäni aka provincia Pacajes, municipio de Calacoto, juntas vecinales, hermanos, hermanas residentes, jumanakaw jawillt'atäpxarakta, aruskipt'añäniwa censo uksa taypita sasinu qhanañcht'araki. A ver, katuqt'añäni kullaka, khititixa aksa tuqin sarant'ayaraki, kullaka María Wallpa, kamisaki, aski jayp'ukipan. Waliki, hermana Carla, nanaka aksata mayampi purint'aniwayasipkta, ¿no? Hermana, jallallt'aka, jumarus hermana, radio ukarus jallallt'awayta hermana. Nayax, ja. Kunampis jaqhat'awayañäni. Ukay, a ver, nanakaxa purt'aniwayasin hermana, nanaka invit'awayañ munapta, aka provincia Calacoto, ukhamsa aka presidenta junta de vecino, uka domingo reunión nanaka apasipxä hermanas. Ukat nayaxa jawillt'awayañ munta, taqpach tiyunaka, tiyanaka, Calacoto, residentes, kunjämati purt'anipxix censotakix, ¿no ve? Jay ukham purt'anipxaspan, mä wawak sas naya, jay ukham sast'awayirist hermana. Ukat kawkhan suntachasiñänix yatxapxi hermanonakax plaza 15 de Agosto ukharuk, taqpach tiyunak, tiyanaka, vecinos, hermanos, ukham. Mist'anipxam hermanos, kunanaks parlt'asiñän, kunjams kuna, a veces jani sum entiendan tiyanaka, jani sum kunjamasa, kunjama uka kamsas, ay ukham sapxi, ¿no ve? Ukat kunarus parlt'asipxañän sas, ukham domingo reunión emergencia, jay ukham apasin hermanita. Ya, kunapacharus tantacht'asawayapxat? Casi 9:30, uka 9 yatitaxiwa. Ukharu mist'anipxam sa hermanonaka, residentenaka, taqpach tiyanakar jawillt'awayañ munta, ukhamarakiwa arunt'awayañ munarakta, o sea, provincianakar, ukham aguaceros purxatt'akiraki, ukham a veces jani sum thakis, jina llust'akirak ukhamakiw, ukat purt'anipxaspan sas na jawillt'awayañ munta, hermana. Jumanakanxa llusq'atakiw utjit janiw, ¿no? Janicha? Janiw utjit mä chhapa, mä partecito uka lurkapki, uka puentet uksaxaru, ukharu mä juk'ita aguacero estancawayi ukat. Ah, ya, ukat último. Chay tukxatayapxaspa. Ya, tukxatayapxaspan, ukat ña walikixchispay sasa, sawayta hermana Carla. Waliki, waliki, hermana, jallallt'atataw, hermana, taqi chuymamp hermana María. A ver, hermana, juk'amp arst'añ munaraki, hermana Venancia, archurarakiñäni, qhipachaxa llakisiñjamakiw ukhamat ist'asa, somos un pueblo olvidado, irpirinaka, khitinakas uksa tuqit wali uñt'atanaka, a ver, jilata Froilán Mamani, quien es el diputado, jilata Freddy Mamani, jupanakaw irnaqt'añäni san. Pay, pasirin jupanaka, juparus sawayaraktanampi, es tu pueblo, ¿por qué no aka thak lurt'aytas, hermano? Jichha cuando eras presidente de la Cámara de Diputados, jumax jariyt'añaman. Awispachax ch'amakiw, hermana, lugaraxar ucht'asisma ukhax sasina jupax sarakiampi. Nayax ukampiw tata presidenter arumtayat, ukampirakiw as sartatsa, manq'añantsa, desayununsa, kunapachatix jikhasikpt ukhaxa, ukatxa yaqhipachax janikiw ist'asiñ munapkarakit, ukaw wali llakisiñjamarak sasinwa, jilata diputado Freddy Mamani jupas arst'awarakiñ, pero utjapxistu autoridades, diputados, jupanakax jariyt'apxañanakapataki, uka thakinakax lurt'ayasispan. Chiqansa municipio de Calacoto wali jaypachaw aka La Paz markatampi, pero es un pueblo muy bonito, jiwakiwa uksa tuqinxa, pero wakisiw thakinaka utjañapa, llusq'a thakinaka, jank'aki, akat ukarux puriñachix kimsaqallq uratx, pusi uratx purjaksnay, ukaw thaqatarak, hermana Venancia, ¿janicha? Así es, hermana, lo que dice usted, también mi compañera, y esperamos, pues, y es hora que también, pues, nuestras autoridades nos ayuden, ¿no? Tanto gobierno departamental, central, ¿no? Y también todos, pues, estar unidos, ¿no? Por ejemplo, el pueblo está muy abandonado, más es otra cosa que, digamos, hacer el desarrollo, ¿no? Entonces, hay muchas necesidades y realmente yo pienso que ahora ya nos vamos a más ordenar y de verdad, pues, sacar al pueblo, ¿no? Sin estar con intereses personales, ¿no? Porque siempre eso hay veces perjudica, que uno quiere ser dinosaurio, pues ya no lo quieren dejar. Y entonces eso no está bien, por eso es que motivo les digo, hermanos, un poco de paciencia también con estas lluvias. Entonces ya vamos a estar también yendo a visitar a las autoridades. Entonces, hermana, ya me estoy olvidando también al mismo tiempo. Quisiera decirle, tías, tíos, ustedes de la tercera edad, va a venir Banco Móvil, Banco Unión, el día viernes a Calacoto, entonces pueden bajar tíos de las comunidades y también ustedes, tío, avísense, entonces, Taqpachan tíos, tías jutapxata Calacotor, janiw sipkatati, janiw jutkänit sas, janiw jutani, igualaki jutañap, aunque atrasatas purinixa, puriniw. Entonces, nanaka suyapxamaw, punku alcaldian uka manqhan pag tías, tíos. Ah, ya, kunapach alwatitpach jupanaka jutant'apxaspaxa ampi? Alwat janiraki ancha alwa, porque urukiraki puri, a veces 9, 10, ukat cha kunjamas jallupachachixa, ukat thaki janixay sumakchitix, ukat urukixay purchix. Entonces, k'achitam jutapxataw tío, naylon kunaparaw apanisipxataw, porque jallu tiempochixay, hermana. Walik sañan, hermana Venancia, hermana Qhuya, kunampich jaqhat'awaysna. Siempre voy a estar por aquí, no me voy a perder, como bien había mencionado. Nuestro pueblo queremos el desarrollo también. Ukhamaw. Ukhamaw. Ukhamaw chiqansa, micrófono jak'ar ushkat'asim saparakta. Hermana Qhuya, jallallt'awayañän ukhamaxa, taqinis purt'anipan sasina, nuevamente haremos la invitación. Bueno, pues aquí a los tíos, tías, hermanos de Calacoto, todos somos uno, del municipio de Calacoto, el contorno y adyacentes, como había mencionado, con comunidades Copacati, Sora, Ninoca y las demás comunidades, pedirles, pues, que se hagan, es bien importante la presencia de ustedes, así como bien nos han elegido el día que nos han elegido, hemos con tanta base, cantidad de personas, nosotros lo único que les hemos pedido es que ustedes vengan, concurran a las convocatorias que les hagamos. Entonces, estos son los momentos cuando ustedes deben estar presentes. Nosotros tenemos vida cuando ustedes están presentes, nos apoyan. Nosotros no somos, decirles, no podemos funcionar solos. Ustedes son nuestra vida, nuestro impulso para que nosotros también trabajemos. Es por eso que seremos la cabeza, pero ustedes son el cuerpo. Entonces, sin el cuerpo nosotros no podemos trabajar, hermanos. Por eso es que les pedimos que siempre vengan y exhortarles nuevamente, tal vez estoy reiterando una y otra vez, la unidad. Aquí lo que se quiere es únicamente el desarrollo, el progreso de nuestra querida, amada tierra de Calacoto. Muchas gracias, hermana. Walik sañan, hermana Qhuya, jallallt'atataw, hermana María, hermana Venancia, taqi chuyma, akharunakan purt'anipxakita, mira suma. Walik sañani ukhamaxa, jallallt'atataw hermana, jallallakipan hermana María, hermana Qhuya, jutakitawa.